Another day, another mini vlog. Dagkat ke nga palang sinaling ulam ing kanakung boss keng Purok Uno. Mekasali kung buntuk salmon, buri na sigang. Maglutu ku sanang giniling, nuko. Nakanung kaslaman, nuko, mipakanyan yan, e. Tsaka kasi maglutu kung giniling torta, buri ku itang marakalang kalamansi, kaya yan na buri ning kanakung boss. Diyos ko, maslam kanu, anu, pakanyan yan, e. O, ayan, palambutan ku ning kaiken, ning kamatis ampo pa itang gandus. Saka na ku rin miglage ing yelu keng pitsil ampo ketang tumbler na. Diyos ko, abak pa, ing panaun makanyan, e. Malisangan marimla balyu ba ita? Malisangan na marimla pa ne, no? Mipakanyan ku ne. Oh no! Keng aldo-aldo, makanyan mu naman ing routine ku. Basta't kagising ku neng abak, maglutu na kung pamangan mi. Ampo ing i-ready ku ing bakalan ning kanakung boss. Kalakwan na maglinis kung bale. Yan mu naman asabing ala kang gagawan keng bale. Yan naman pwede itang kera-kera ka, pota rugu ma-stroke ka, no? Kami pakanyan ka ne. Basta't kagising ku neng abak, makanyan mu naman ing gagawan ku. Sali kung ulam kung ala kaming stock, saka na ku maglutu. Kasi e ku pwedeng e na ku man maglutu, magbakal ing kanakung boss. Saka patse la ing bakalan yan, nuko, e na ka patugutan, maranup ya kanu, anu, kami pakanyan yan, e. Ayan, tapos dininan ke palang danum ing kayang tumbler, ala ne palang laman ing dukalan ming danum. Yan, ninapnap ku na kanyan ken, bakanta potang talakad ing kanakung boss, papalit ku ne mu, atin na kami man stock danum kasi atin mag-deliver kekami. Kaya e kami milalako danum. Ayan. Saka daragdagan ke mu naman galing kayang tumbler kasi lalu na ngeni mapali pa naman. Aranasan tamu rin itang miminum tamu keng obra, e, marimlang inuman tamu, nuko, lalu tang lalang ibatal, nuko, mipakanyan, ne? Oh no! Ayan, kayakit ku keng kanakung lulutu, bubukal na. Palambutan ku kasing gandus ken bayu ke bili itang buntuk salmon. Yan ang apansinan ku nang malambut-lambut ning gandus. Ibili ku ning buntuk. Ing kamatis kasi, saglit ya mu naman lambut yan. Malaso ya rin kusa. Yan, ilage ta na. Saka potang maglutu kayung salmon, dinan yang kai, luya, bakanta e malansa, milako itang lansa na, ya kasi didinan ku. Makakaya mu naman ing luya, e. Yan. Bisa ya kasing mansabu ing kanakung boss, kaya yan na ing seli ku, kaysa keng ipilit ke pa itang giniling, nuko. Magbusit yang alang patugut, nuko, mipakanyan yan, e. Okay na to. Nang melutu ning kanakung sigang, inaus ku ning kanakung boss, inagkat ku ning mangan. Yan, saka ke sinindi itang sulu, nuko, retang tsinelas nang pagbale. Kitak na mu, mangatakit-takit keng pamiarti-arti, mipakanyan ya. What? Sinupan na ku ing kanakung boss magkaing pamangan ken, yan kinua ku na itang nasi, nuko, kalawe ku ketang nasi, atin ya rugung pikayang kalawang, mangalawang ya kasi itang takap ning kanakung kaserola. Diyos ko, ani ing kanakung boss, e mu ne gagamitan yan, ana, palitan mu ne mu. O palitan me, aku makalata nang ala kung panakap, atin naman screw ken, o te me rugu palitan, aku kaya nu kami pakanyan yan, e. Oh no! Kung pane yung apapansinan, ikami mu ing adwa ing kanakung boss, kasi itang anak ku e ne rugu bisang muli keni, nu kami pakanyan yan, e. Aburi-buri na rugu karin, o te na ku rugu inulya, mipakanyan ya, kaya bala dala ku rugu manak, nu kami pakanyan yan, e. Ayan, mamangan na kaming kanakung boss kanyan, Ken. Ko, makanyan ing ulaman mu, milabas na ka. Siyempre, bayu ku mangan, mag-cellphone pa, mabiyak ketang drama-drama. No, kami pa kanyan ku ne. Oh no! Ay, naku, kabang mag-edit ku kanyan, naramdaman ku ring jingle da ring tatagal. Malapit ne ing halalan, naku. Alang patugut na kanyan, ne? Itang nananung pangaku da kanini, naku. Nangangaku, tapos napapaku, naku. May pakanyan la, ne? Oh no! Kaya yaku, e na ku rugu magboto keni na ku mung bale. Diyos ko, ya naman, paulit-ulit na mu. Nilipat ku pa naman aduang lugar a pipagbotoan. Keng tutuki, parehistru na kung pasibayu keng Angeles, e, naku, mipakanyan ku ne. What? Kaya keng tutuki, pa-transfer ku ulit keni Angeles, saka ku na rin parehistru ing kanakung boss. Yang kalaku ning kanakung boss, yan, meglinis tamu keni gulut. Bakanta maliwalas naman lalawen, milako ing kalat. Kasi etsu tamu keng gulut kitang bulung da ring kuayan. Lalu na pa naman patse minangin. Mangalaglag la ring bulung da, kaya sasapa, kaya ka pwedeng e ka maglinis. Yaku pa naman pane kung mamalis, kung e ku abak mamalis, sugtu kasi itang angin, patse kasi memalis kang mayangin. Mibabalik mu, Diyos ko, mirasngan keka. Yan, lako taya pa itang plywood. Pagpagan taya pa, Diyos ko, ring asung arene. Sobra la kalikut, pane mu na lang didilwan, e, nu kami pakanyan la, ne. Oh no! Agagawa ku pa ing makanyan kasi e ta pa megobrang pasibayu. Kaya ing simpleng makanyan gagawan ku. Kaya ri kung meglinis keng bale, kalaku ning kanakung boss, maglinis ku mu naman keng kilwal. Siyempre, malis ka keng kilub bale, malis mu naman keng kilwal. Ayan, paglinisan tamu, pamagpag tamu, bang kanita, masanting naman akakit. E, masurang nangan kanta, maaliwalas sana pin, no, kami pakanyan kayu ne. Ay, naku, ring asung arene, nung kalikot, ing kanakung pipag-stand na cellphone. Diyos ko, aturan de. Mibalibad ke keng lalam, buti namu itang face tracking ku, leko ke, kung ali, mayari ku balat keng kanakung boss, masira ya. Diyos ko, mesira ya pa na, mesira ya rugu, no, kami pakanyan la ring asung arene. Diyos ko, bitin ku no ata, no, kami pakanyan la ne. Oh no! O, yan, nalinisan ta na. Yan, ibalik ku ne kaya itang stand ning kai, pipag-barbecue yan. Napin kasing gagamitan mi, potang magnangnang kami. O, anggang keni namu pu. Salamat kekayung pamanalbe. God bless. Don't skip the ads. Thank you very much. Mipakanyan kayu ne.